Hello guys, pinigay hindi pensin ni ke vlogs pangchang pono non dam jilla ke dok moka non ke hindi pensi nang paklang pon bom dam bom non ni si me sin nang la non ke four line le pen ni ke dam bom arni ke so chit chak ni sin non bang dam bom lo guys pini bang ni keng dam nang rong lo kopi ma pelute ne keng dam nang rong ke auto he no dak lo la sin ni sapna an pini ke chen de em panji ke dam lo oh guys nan gali ke hen no arni le ke so non bang ke oton ke le lo sapnahan dak ban lo ka bonai pen non ke bonai ta lo tho adim le bom lo la ke dak sid lo sapna ta se ke chepon lo tang at pen non bang ke bhara long fit pen so ko busta lo ke pon lage ni rong chepon po busta hindu ang tang at pen ke non la bang talar gitu lo ne bang kelangon lok lo tapen hap ay nam po lagi hap gudam min sing paklang wan po non bang hap gudam ang ludat lo hap nang mo ting da do lo puang ante gudam lo ang dan tin de ini ke auto mi at kan Hello guys, welcome back to my YouTube channel. YouTube में channel kadu ko besi tame. aga gudam yung hap gudam non bang hap lang ta pen pepsi ke jin pulo non ke kagorom ong lo pepsi si jun pulo auto long si non ke hap dolo ke non bang ke bar pulo dok moga long si dolo non ke bar tu po si bye bye lo pini dan wela